Eesti Üliõpilaste Selts Põhjala vilistuskogu liige. Ma olen kahjuks üks neist inimestest, kellel ei olnud seda õnne lähemalt tunda, kuna vilistlasena ma koondisest väga aktiivselt osa ei võtnud. Aga kuuldes tänaseid seltsikaaslaste juttu ja sõites siia, siis sai mulle selgeks, et ta oli väga eriline inimene. Ja tegelikult ma tajusin seda juba hommikul, siis kui ma läksin Põhjalasse. Klaveri peal oli tema pilt koos imekaun järjelüüdega ja sel pildi kõrval oli väga palju kirju, kaarte teistest akadeemilistest organisatsioonidest. Kui siin enne oli juttu, et ta mõjutas sadu inimesi, siis ma usun, et läbi nende kirjade ei väretele, et need inimesi võib pugeda ka tuhandetes. Sest ei ole tavaline, et selliste sündmuste puhul mõjalt organisatsioonidest tuleb niivõrd siiraid avaldusi. Ja kallid põhjalased, kes te veel siin olete, ma palun, et te otsiksite üles oma mälusopist sellise laulu nagu Imeline laas. Ja on teil laulikud kaasas. Selle laulu tunnevad kõik eestlased. Nii et kõik, kes te siin olete, laulame. Palun Diana ühe ilus eestikeelse laulu, mis on Imeline laas. Ma väga valamen, kui ma väga hästi viisi ei pea, aga ei. Muusid palsud inimesed vaidu liidest järgi vaidu. Põhjalt sa püüdsid püstida. Sel kükkal algas imeline laas, veel vastu taevas sinamus ja paljas. Kui tiine kõrvus rohi oli maas, nii ime värske ja nii ime haljas, sel kõikkal algas ime imeas. Me tundsime, kuis uudeks ka lõi, ja kuulsime, kuis mullas põrgus rohi. Puud küüdsin hääletult, ei või. Ja haljas rohis osistas ei tohi, me tundsime, kuis puude süda lõi. Kas tõesti nüüd saab ühe muinas loos, et selleks laanest tagasi ei tulda. Me läksime ja osad läksid koos. Ja tummas õhus lõhnas sooja mulda, kas sõesti nüüd saab tõde muinas loos. Ehk külme ümber kivis linnan taas, me kõnnide kui kõnnis me legendis, nüüd lõides on me imeline laas. Kuid kõik tavie kõitsevad minis endis, et küll ehmerdis linnan taas. Sel kõikkal algas imeline aas, veel vastu taevas sinamus ja paljas, kuid hiire kõrvus rohi oli maas.